Scéad a hála I gcorp ó fada agus is óldam. Roinn fach blianta hin cúpla céad blian ó hin de bhí marga istigh I lár na carach I gcorcaigh, marga oscailte. Agus gachaí an lá is an son a héach gach duine chun bíoch fiol, riosc, mórán, banna, glasrí, péród a bhí testáil uathe. Agus anna chudaine ina gcónaí istigh lár na carach. Agus an lás anna bhí an fearr sever seo ina chonaí istigh lár na carach in áitéigean, tig mór braige, clós ar chúlantí, chráiste, capel, Calín yoimsre gobar sa teig agus sort fearr yoimsre leis nó searbhónta ige féin, or servant a bhí ige féin. Agus gachaí an lá behéach an fearr seo, isteach í lár na carach, go dtí an marga chun Harry Groséire a chinach. So an lá seo isteach leis go dtí lár na carach, chuig sé go dtí an marga, agus bhí an marga plódathe le daoine. Annach go daoine ar fadán na dúr an sás, an sú, daoine díal, daoine cinach, agus mar sin, mar bhíon I marga. Agus bhí sé féach an timpeall agus féach de chaise timpeall do chunig sé an fearr áard seo gléasta in éadaí dumha. Agus bhí isaige ar an buinte gur a bé an bás a bhí an, a siúl timpeall istigh sa bharga. Agus nuair bhí sé féach ar más de chas an bás timpeall, agus nuair a chunig sé an fearr, do buine get as an fearóg nuair a chunig sé an bás a féachtar, agus do buine sort get as an más freisin agus de hiúil sé an ró, well má dhéin de hit an stifón a láva agus do ris sé a bhaile cho tapig agus a béidir leis. Agus a staach sa tig leis, agus níiad sé le catáir ar sa fearrantí, agus níiad cabimach, canna léamh go gatú amach, agus dúirt sé bhís hí sa bharga, agus chunig mé an bás, agus tá bheith fá an slíon ar éach sé orm, cai mé amach, cai mé éalúla, cai mé éalú, cá raig tú ar sa fearrantí, ó tá cáirde go mé limanach a dúirt sé. Agus canas a raig tú go limanach ar sa fearrantí, well má thugann tú ceannas na capel dom, is féidir an dul go limanach, có tapig agus féidir héine, agus mé sort dídan I limanach. Ó más na hála túr carcaróir dúirt sé túrig mé an capel déid, amach lós a chlós, de hléas siad an capel, thug sé an capel dó, de léim sé an ard ar an gapel, agus asca brach leis amach san gahar, sós an bór go dtí mala ag dul có tapig agus a béidir leis agus a búil an capel go dtí gur sé limnach. Bhí sé mé, agus bhí fearr tí a smaoineh ar seos dúirt sé gad. Ná chu fás gan scéal ag go dtiochail duine ar nás an bás féin go dtí an marga agus go muinneach sé prab as má air féin, má air aimsre. Agus thucann sé dul síos go dtí an marga I féin. So síos go dtí an marga leis agus bhí sé féach an timpeall féach an bheiceach sé an bás. Agus ceart go leor tar éis tamad a chunig sé an fearr mhór áard seo gléasta níadaí dumha agus dechanig sé ar a aig gur bhí an bás. So chuig sé sús chuigas dúirt sé an tusa an bás, is mé a dúirt sé. Can I have go to Kesh Marshiner? Well, he said, ma air aimsere, ma chearvonta, vi sé an so shipdorach der madin, agus de win tusa anna frab godjoas. Oh, dúirt sé fearr cuisoch is sha. Oh, yeah. Well, mínig an scéal cata orcla tá, sa an bás, buine prab asam. Mar, a dúirt sé, buine prab asam nuair chunig mé an so sa bharga gorcaigh, mar tá cuiine gom leis an nucht a limanach. Yeah.